Ba buya batle ge ya le amela hanga peka jeno. Me ge dumisa ga ditšelo matla Yesu Kriste moloki ya ona. Ditšelo matla le o sena le leng le le fetang lefatsheng le hodimong. Me ba buya ba ka tanya ga le amela a ke mo fela ga jeno. Ya le moruti ntho le modifi pela ka mona ke kopa le dumedise ba buya ba ka thang. A ke o dumedise mobui wa dithero tsa Sesotho sermons ke wa hao moruti ntho le molifi ya reng kgotso ya Morena Jesu Kriste le wena amen. Amen, amen, amen. Ba buya ka tanya ge re hopotsa fela ga jeno re tsere hasa ka YouTube le ka Facebook. Me hohle mo shebetseng hona teng he mo ya ka thang. O bolokudi ba go ka ngwana mono. Dipotso tsa hao kopo ya thapelo ka maikutlo ka fanang ka ona ha ntate moruti modifi a ntsa tswela pele ka thero ya hae. Mme he jwale ka mehla re tlo rapela hana jwale le ho thegola tshebetso ya ka jeno. Mme ka morao mola moruti modifi a tswele pele ka seo modimo a se beileng pelong ya ka jeno. Mme ka jwale he ke ema bohle hore re kwala matshwao a thapelong ha ke rapela. Tate modimo ge a o leboa hang hape ka jeno. Tate ge leboa ka mphya o phela tate modimo. Ntate tshireletso ya hao ga ile wa tagona maphelong a tate modimo ona. Mme ntate ga kopa hle montse wa tagona hore ba bui bohle ba shebile kgaso ga jwa tagona ge bohle re thuse hore ba kula tagona ge thuse ga tagona ge fola tate modimo. E ka maikutlo a tagona ka pona me tate modimo. Mme bohle tagona ge tle ge ukwe molemo wa ba teng mo teng ba tate modimo. Tate ge e rapela mohlanka wa taga jeno o mo hlophile tagona o tlo fara ka lentswe tate mogodimo di tate modimo. Hana ba tagona ha tswela pele tate se go ba ke mo hala maetele pele tala re kileng ha mona tsa hata ha o fihla gona tagona go thusa hore ge tle pele tate modimo ona e re ngata re kileng hona go hlophela go tla ha o bila Yesu Kriste tate modimo. Tse ga re kopa ka Kriste modimo ona tanga go funya ga bona tate amen. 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 Tale mo go tla ka o tshwaro hle kopana tate o tswela pele go fitla kopana hape ke tone ya kgaso mane tate mara modimo be le wena amen. Amen. Ha ke o leboe ntate Mokuditi ke boele ke o dumedise mohi ya Khabane wa Sesotho sermons ke wa hao moruti ntho le molifi ya o dumedisang ka lebitso le letle le leholo la mopholosi le mmoloki wa ka morena ya tlang haufinyane e leng Morena Jesu Kriste. Mohi ya Khabane ke thabo hape ho nna o boetse ke kopana le wena ka sebopeo sona sena marangrang ana a kgokahano ya setjhaba. Mme moratuwa wa ka ke rata ho mema ka jeno ha ntate Mokuditi a se a re tseditse thapelo hore re tle re qale leeto lena le wena ka jeno lena. Moratuwa wa ka hle se kebe wa sutha ke o tshwaretse ditaba tse molemo ditaba tse monate tse tswang lentsweng la Modimo. Mme re tla dumellana hore bophelo ha boyo ka ntle le lentswe la Modimo. Hobane lentswe le neng le le tshimolohong ke lentswe le neng le le ho Modimo, mme lentswe lona leo e le Modimo ka sebele. Mme ka jeno lena ho dutse pelong ya ka hore re ke re tlo arolelana mehopolo e se mekae ho tswa lentsweng la Modimo. Mme re tlo bala bukeng ya Exoda kgaolo ya 23 ka temana ya bobedi. Mme temaneng eo ya bobedi re tlo dula haholo karolong ya pele ya yona temana eo. Mohi ya Khabane o tle o hopole haeba o no so lebetse. O ya sa tsebeng o tsebe ho tloha ka jeno
hore lebitso la buka ena Exoda ke le ntswe le bolelang ho tswa kapa ho ntshwa kapa ho hulwa ho pholoswa. Mme ke lakatsa hore re tle re bale. Mme yona e baleha ka mantswe ana. E re o seke wa latela bongata ho ya etsa tse mpe. Hape nyeweng o seke wa bua o sekamela bongateng ho kgopamisa ho loka. Mmui wa Sesotho Sermons. Thero ya rona e thewe hodima yona temana ene o re qetang ho e bala. Ha o no ka bala temana ya pele, e tla re ho wena o seke wa tsamaisa taba ya leshano, o seke wa emela e mobe hore o be paki ya bohata bo etswang ke yena. Jwale temana ya bobedi yona e se re o seke wa latela bongata ho ya etsa tse mpe, hape nyeweng o seke wa bua o sekamela bongateng ho kgopamisa ho loka. Ha ke ya karetsa temana ena ka mantswe ya ka, nkare temana ena e re ho nna le wena re sekebe ra latela bongata molemong wa ho beha tsietsing le tlokotsing nnete le ho loka. Ka mantswe a mang re sekebe ra sala morao. Bongata haholo ha bofosa ya ba re ipapisa le bona. Re sekebe ra beha tsietsing nnete ya Modimo ka leshano kapa ka ho etsa hampe, hobane bongata bo etsa jwalo. Mme mmui wa Sesotho Sermons, ke beha ho wena kajeno lena boteng ba Modimo ya phelang. Re qeta ho bala lentswe la hae le phelang, moo ho buang yena ka sebele. Etswe ha Modimo a buile e ba le tumme, hobane ke yena morena wa marena, ke Modimo wa medimo, ke kgosi ya dikgosi, ke Modimo ya sa makwang, ya nang le matla ohle le tsebo yohle le bokgoni bohle le bohlale bohle. Ke Modimo ya teng ka dinako tsohle hohle moo re leng hona teng, o teng hona jwale ka phapusing yeo ke etsang thero ena yona. Ebile Modimo yeo o na le wena o sa buile thero ena le ho e mamela. Mme re le Basotho ha morena a buile re re le dumme, jwale ha ka kang ha o buile Modimo. Mme ke beha ho wena kajeno hore re phela mehleng e kotsi ho rona le ho ba bang, mehleng eo batho ba bangata ba thabelang ho kgahlisa le ho latela bongata. Mme Modimo eo e saleng e leng yena ho tloha bosahlaheng ho isa bosafeleng, eo e leng rabosahlaheng rabosafeleng morena wa kgotso, eo e leng yana qalo le qetello. Modimo wa maobeng, Modimo wa maoba, Modimo wa maobane, Modimo wa kajeno le hosane, ya tsebang bokamoso, yeo bokamoso bo leng seatleng sa hae. E kare o ne a tseba hore ho tla fihla nako le mehla yeo nna le wena re phelang ho yona, e leng mehla yeo batho ba bangata ba thabelang ho kgahlisa le ho latela bongata. E tswa ke mehla ya marangrang a kgokano ya setjhaba, jwalo ka re kopana hona marangrang ana a Facebook, yeo ba e bitsang buka ya sefahleho.
le yona YouTube eo re bona morao tjena marangrang a bapala karolo e kgolo ho susumetsa batho ho latela bongata ho sa tsotellena bo nepile kapa bo fositsena. Ke mehla eo re phelang tlasa tshutshumetso ya kutlwisiso e reng bohle ba ya etsa. Barutehi ba buang Senyesemane ba re everybody is doing it. Re phela nakong eo batho ba susumetswang ke kutlwisiso e reng etse bohle ba ntse ba etsa kapa ba ya etsa. Le nna ha ke mokgelo ke kena bathong swalakahla in the people. Ebe Mosotho e motle Muya Khabane yona taba eo e re susumetsa ho latela bongata. Mme re phela mehleng eo re bona ka nqalo tse nne tsa lefatshe ha batho ba kgetha ho latela bongata le ha bofosa. Jwale Modimo o bua mantswe yana o re o seke wa latela bongata ho ya etsa tse mpe. Muya Khabane batho re fetohile bo Nketsisane nkgono wa ditweba bo Marata Helele motho a tswa kotsi ho ya ka moo me a ntswetseng a neng a di beha ka teng. O phomotse kajeno ke mo hopola hantle hana ka re ngwanaka hobane Marata Helele motho a tswa wa latela bongata ho ya etsa bobe. Muya Khabane ke ka hona ke behang wena tsatsing la kajeno hore sehloho sa molaetsa wa rona ho ya ka yona temane eo re badileng ke se reng fadimeha tshabo ya ho se tshwane le ba bang e kotsi. Muya Khabane re phela nakong eo batho ba tshabang batho, re phela nakong eo batho ba tshabang ho se tshwane le ba bang. Mme batho ba na le mabaka a bona a utlwahalang le a sa utlwahaleng hore na hobaneng ba latela bongata. Empa ke rata ho beha mabaka ana a mane ho wena kajeno ha re bala lentswe la Modimo le nkeletsang, le o eletsang, le nkgalemang, le o kgalemang hore etsa bonnete ba hore bophelong ba hao ha o latele bongata ho ya etsa bobe. Lebaka la pele le susumetsang batho ho latela bongata ho ya etsa bobe mehleng ena eo nna le wena re phelang ho yona ke lena. La pele ke hore batho re batla ho amohelwa ke ba bang. Re lelekisa ho iphumana re kgohlela ka hare ho ba bang, re amoheleha ka hare ho setjhaba, re amoheleha ka hare ho metse le metsana le makweishene ya rona, ebe re sheba bongata na boetsang, ebe re a bo latela hore le rona re tle re iphumane re amohelehile. Hobane ho jwalo bophelong ha hona motho ya qhomelletsweng, ha hona motho ya phelang a le mong, empa re phela re le karolo ya setjhaba, ebe re batla hore re ikutlwe re amohelehile ka hare ho setjhaba. Mme potso ke hore na ho ya nepa hore re amohelehe ka hare ho setjhaba le ha se etsa bobe na? Mme karabelo ke hore tjhe, ha o jwalo re keke la latela bongata ho ya etsa bobe molemong wa hore re amohelehe. Ba bang ke ka lebaka la yona metswalle, tshutshumetso ya metswalle ya methaka, re batla ho utlwa, re kenella, re amohelehile ka puo ya batjha, re fita in. Mme taba eo e etse hore re latele bongata
ho ya etsa bobe. Ke hobane batho re lelekisa botle le ho kgahleha. Batho re rata ho shebahala hantle, re rata ho hlaha hantle, re bonale hantle, re ikutlwe hantle ha re le ka hare ho batho ba bang. Ebe taba eo e susumetsa boitshwaro ba ho kgahlisa le ho latela bongata le ha bo lo etsa hampe. Lebaka la bobedi le re susumetsang hore re iphumane re tshaba ho se tshwane le ba bang, re batla ho tshwana le ba bang, re ikutlwe re le basesanyane ha re sa tshwane le ba bang, ke ho ikutlwa bothoto. Re phela nakong eo batho e ka ba batjha, e ka ba baholo, re sitwang ho hanela bongata hore susumetsa. Re phela nakong eo batho e le ba batjha le ba baholo, moratuwa wa ka, re ikutlwang re le dithoto, stupid. Ba bang ba rona re nahana hore re tle re bonwe le ho balwa ho ba bohlale ke hore re etsisa bongata le ho latela bongata le ha bo lo etsa bobe. Mme ke beha wena hore nako eo re phelang ho yona, mehla ena eo re phelang ho yona, hangata ho feta hanyanenyana bongata bo fositse, empa bonyane ke bona bo nepile. Ke belaela hore ke ka ona Jesu ka sebele a ileng a re tsela le monyako o yang timelong o hebehebe, empa e le tsela le monyako o isang bophelong, tsela eo e patisana. Hobane bongata bo kgetha leshano kgahlanong le nnete, hobane bongata bo kgetha bobe kgahlanong le ho loka. O seke wa latela bongata ho ya etsa bobe, ya ba ho kgopamisa nnete ka leshano, wa kgopamisa ho loka ka bobe molemong wa ho kgotsofatsa bongata. Batho mehleng ena ba nahana hore ba bohlale ha ba latela bongata. Batho mehleng ena ba nahana hore ke dithoto ha ba ipoloka, ba hana kgahlanong le ho se tshwane le ba bang. Ke ka ona molaetsa wa ka kajeno lena ha re kopana nna le wena, ke reng ho wena, fadimeha tshabo ya ho se tshwane le ba bang e kotsi. Moratuwa wa ka, lebaka la bone e leng la ho qetela therong ya rona kajeno, ke hore batho ba mehla ya morao, batho ba mehleng ya jwale, re na le lerato le tswileng tseleng la tjhelete, lerato le senyakganyakga la tjhelete. Moya Kgabane, ha se phoso ho rata tjhelete, ha se phoso hore labalabela ho atleha bophelong, empa batho mehleng ena re bonahala re latela bongata ka lebaka la lerato le senang taolo, la leruo le tjhelete le katleho. Modimo re balletse bohle ho atleha, bofutsana ha se ntho ya Modimo, empa katleho ke yona ntho ya Modimo, ke ona morero wa Modimo ka e mong le e mong wa rona. Empa haeba re tla lelekisa katleho, re lelekise leruo, re lelekise ho ba le tjhelete ka ho latela bongata ka tsela tse sa nepahalang, tse kgopamisang ho loka le nnete le lentswe la Modimo, basop ditlhase. Mui wa Sesotho Sermons,
mabaka a mane a etsang hore ebe re beha tlokotsing, re beha tsietsing ho loka ha Modimo le ho etsa hantle e le ho latela bongata ka lebaka la ho tshaba ho se tshwane le ba bang. Ke hore re batla ho amoheleha. Lebaka la bobedi ke hore re batla ho ba batho ba batle ba kgahlehang, re lelekisa botle le ho kgahleha. Ba bang ba rona re nahana hore ha re shebale hantle, re nahana hore ha re kgahlehe. Ke leshano taba eo, hobane Modimo o re entse ka setshwantsho le ho tshwana le yena, o re entse ka ho ratela, ka ho tshabeha. Ke ka ona monna ya bitswang Dafita Dipesalemeng a re ke tla o rorisa hobane o nkentse ka ho ratela ka ho tshabeha. Lebaka la boraro ke ho ikutlwa bothoto. Ba bang ba rona re ikgella fatshe, re nahana hore ha re letho, ha re sa latele bongata, re ipone eka re dithoto hobane ba ba metswalle e re bitsa dithoto. Re balehela hore re tla bitswa dithoto, dipokopoko. Re batla ho bitswa di-top dog, re batla ho bitswa ntja tsa masapo, mekoko e jang dinawa. Moratuwa wa ka, se kebe wa dumela ka wena wa latela bongata le ha bontse bo fosa. Batho mehleng ena ba jewa le ho qetwa ke bolwetse ba ho ipapisa le tshabo ya ho se tshwane le ba bang. Ka ona molaetsa wa rona, sehlooho sa ona e leng se reng fadimeha, tshabo ya ho se tshwane le ba bang e kotsi. Bolwetse bo keketse kokwanahloko ya lefu le bitswang tshabo ya ho se tshwane le ba bang. Le ya re qeta, le ya re ja kajeno lena. Ba bang ba ditronkong, ba bang ba mabitleng, ba bang ba phela bophelo ba ho ikwahlaya le bo mmadimabe ka lebaka la hobane ba ile ba latela bongata. O seke wa latela bongata ho ya etsa tse mpe, ke Modimo ya tjhong jwalo. Moya kgabane hle. Ba bang ba ikutlwa ba le ba sesanyane ha ba sa tshwane le ba bang. Hobaneng boitshepo ba hao, hobaneng boikutlo ba hao, hobaneng boikemelo ba hao bo sisingwa ke ho tshwana le ho se tshwane le ba bang. Ba bang ba rona morao tjena re ikutlwa re le ba sesane ha re sa tshwane le ba bang. Se kebe wa dumella taba eo, se kebe wa dumella maemo ao, wa lelekisa ho tshwana le ba bang le ha ba etsa bobe. E re ke o bolelle kotsi ya ho batla ho tshwana le ba bang. Lebaka leo o ipapisa le ba bang ho leng kotsi ke hore ho ka o susumetsa ho etsa dintho tsa o tsebang hantle hore di fosahetse, di mpe ha wa tshwanela ho di etsa. Ho ipapisa le ba bang, ho nkile banna, ho nkile basadi, ho nkile bahlankana, ho nkile barwetsana le bona bana. Ho etsa ho hobe ba ntse ba tseba hore ho hobe. Ke mo kotsi ya ho ipapisa e leng hona teng. E re ke o bolella ditlamorao tsa ho latela bongata ho ya etsa bobe. Ditlamorao tsa mehleng ena eo re phelang ho yona ke tse latelang. Ya pele, re bona batjha, re bona bana ba rona, re bona teenager-a, re bona banna le basadi, bahlankana le barwetsana
mehleng eo re phelang ho yona ba wetse ka re ho tshebediso e mpe ya tahi le dithethefatsi ka lebaka la ho kgahlisa bongata. Banna, basadi, bahlankana, barwetsana mehleng eo re phelang ho yona ba kgile hakana, ba wetse ya mokankanyane, ba wetse ka re ho tshebediso ya tahi le dithethefatsi ka lebaka la ho latela bongata. Bana ba batho kajeno ba tronkong, ba ditlamong tsa dithethefatsi le botawa, batho ba phela ka bokgoba ba tahi le dithethefatsi e le hobane motho a ile a kgahlwa ke ba bangata. Ke ka ona mosadi molo ya ntswetseng ana tla re o se ke wa ba nketsisane nkgono wa ditweba, marata helele motho a tswa kotsi. Ao moratuwa wa ka, ditlamorao tsa ho latela bongata re bona kajeno lena, bokgatjhane bo sa rerwang, bo sa lebellwang. Re na le masea kajeno a hodisang masea, re na le ba batjha kajeno ba hodisang masea, re na le bana ba banana kajeno ba setseng ba ikwahlaya ba lla bosiu le motsheare e le hobane bashanyana bahlankana ba bona ba ba lahlile kgerehlwa, ba ba siya ba lebelletse masea, ya ba ba nyametse, ba hana le ho latola masea hore ke a bona. Hobane re ile ra latela bongata ho ya etsa bobe. Mmui wa Sesotho Sermons, ha re mona ho tla ahlola, ha re mona ho tla tsheha ba bang, empa re mona ho bua dinnete tsa Modimo le ho fana ka tharollo hodima maemo ana a renang a bophelo ao lefatshe la rona le leng tlokotsing, le leng tsietsing, malapa a tlokotsing a tsietsing ka lebaka la batho ba latelang bongata ho ya etsa bobe. Batswadi ba itshwere dihlooho, ha ba tsebe na ba etsa jwang ka bana ba bona ba latelang bongata ho ya etsa bobe. Bana ba ya timela, batjha ba ya fela, bokamoso bo ntshofetse ka lebaka la ho ya latela bongata ho ya etsa bobe. Ditlamorao tsa ho latela bongata ho ya etsa bobe mehleng eo re phelang ho yona. Re bona bana ba batho ba wetse ka hare ho ditlolo tsa molao. Mmui wa Sesotho Sermons, naha ya Lesotho kajeno e balwa naheng tse di hulang ka pelepele ka ditlolo tsa molao, haholo dipolayano, haholo dipolayo. Mosotho e motle naha e jele boya, he naha e re fetoetse, he lefatshe le re fetoetse. Hoja Modimo a itse lefatshe le tsohle tseo lona ke tsa hae le baahi ba lona. Lefatshe lena la Modimo e ka re ke mmantlwane, lefatshe lona lena la Modimo e ka re ha lena monga lona, e ka re ke hatadi. Hobane batho re kgahlwa ke ho latela bongata ho ya etsa bobe. Ke mahlomola, ke masisapelo ka lebaka la ditlolo tsa molao. Batho re tshwehletse ka ho ditlolo tsa molao ka lebaka la ho latela bongata. Moratuwa wa ka, taba ena ya ho ipapisa e kotsi. Ha re haba ho ya qetellong ya molaetsa wa rona, ke rata utlwe e mong wa bahale ba lefatshe, monna wa sengodi, wa mokreste, wa moruti ya bitswang Dr. James Dobson, ha bua ka ho ipapisa, a bua ka ho latela bongata. Na o re keng ha hlalosa ho ipapisa? Ke tla mo toloka ka Sesotho, o re ho ipapisa ho bolela tabatabelo ya ho batla ho tshwana le batho bohle, le ho tshwana le e mong le e mong.
ho etsa seo ba se etsang, ho bua seo ba se buang, ho nahana seo ba se nahanang, ho apara tseo ba di aparang. Ha tswela pele hore nketsisane nkgono wa ditweba kapa ya etsisang ba bang, ya etsisang bongata, a conformist, o ke motho ya tshwileng, ya tshabang ho se tshwane le bongata. O tswela pele hore motho ya jwalo o ikutlwana le bohloki bo boholo bao ba jwalo ka e mong le e mong yeo a mmonang. Mme o tswela pele hore ho ipapisa ho bolela ho amohela maikutlo le fashion, le tsela ya ho tsamaya, le tsela ya ho bua, le tsela ya ho etsa, ho latela bongata mehleng eo o phelang ho yona. O re kajeno lena ka re ho setjhaba ho na le kgatello e tshabehang ho e mong le e mong wa rona hore re iphumane re etsisa le ho latela mekgwa le diketso tsa bongata. Moya kgabane, fadimeha, tshabo ya ho se tshwane le ba bang e kotsi. A kobe mokgelo o ikotla sefuba ka hore ke eme ke le mong nneteng ya Modimo le ho lokeng, nkeke ka beha tsietsing nnete ka lebaka la bongata, nkeke ka beha ho loka tsietsing ka lebaka la bongata, nka mpa ka sala ke le mong jwalo ka monna a bitswang Noe, yeo Modimo a ileng a mo fumana a lokile ha batho ba tletswe ke masawana, ha batho ba ikgethetse mamenemene a mangata, ba ikgethetse ho se loke, ba ikgethetse leshano, ba ikgethetse ho phela ka moo ba ratang ka teng, ba ikgethetse bobe. Ya ba Noe Modimo mo fumana a lokile mahlong a hae, a ema a sa tsotelle bongata na boreng. Moratuwa wa ka, tharollo ke efe? Tharollo ke efe? Tharollo ke e latelang. O tlo ipalle buka ya pele ya Marena, kgaolo ya 3 ka temana ya 4 ho isa ho 15, le ha o ka wa feta wa baya ditemaneng tsa bo 30 kwana, o hlo e bale kaofela buka eo ya Marena a pele, kgaolo ya 3 ho tloha temaneng ya 4 ho ya fihla qetellong. Ntlha ke tsena tse 4 tseo ke di behang ho wena hore tharollo e sa le teng hle. Jwalo ka ke bontshitse hore ha re mona ho ahlola, ha re mona ho roha ka batho, ha re mona ho tsheha batho, empa re mona ho fana ka nnete ya lentswe la Modimo. Yeo lentswe la Modimo le re le tla tseba nnete, mme nnete e tla le lokolla. E tla ba le lokollotswe ke mora, e tla ba le lokollohile le ka nnete. Ha o bala buka eo e ke seng ko file yona, temana ya 5, o tla ithuta hore ke bohlale bophelong ho ba le toro ka bophelo ba hao, mme toro ka bophelo ba hao e susumetswe ke Modimo, e seng ke lefatshe, e seng ke batho. Salemone Modimo o ile a itlhaisa ho yena tarotorong, a mo fa toro e ileng ya lokolla bophelo ba Salemone, ya mo etsa monna, ya mo etsa morena, yeo lentswe la Modimo le reng ha o so be le morena ya kile ka tshwana le yena. Ka ona ntlha ya pele ke hore e ba le toro ka bophelo ba hao e susumeditsweng ke Modimo. Lora ka bophelo ba hao, se kebe wa dumella ditoro bophelong ba hao tsa susumetswa ke masawana, tsa susumetswa ke ditabatabelo tsa hao le ke batho, empa ditoro tsa hao bophelong ka bophelo ba hao di susumetswe ke Modimo. Ntlha ya bobedi, tharollo e sa le teng, e ba le moya wa temoho pakeng tsa botle le bobe. Ha o ka kopa Modimo o fa moya wa temoho
mehleng ya o re phelang ho yona, o be monna, o be mosadi, o be mohlankana, o be morwetsana, o be ngwana ya nang le moya wa temoho, ho lemoha bobe le botle. Sekebe wa itumella ho phela o sena moya wa temoho. Kopa Modimo ho fa moya wa temoho. Salomon o ile a ikopela moya wa temoho. Ntlha ya boraro, e ba bohlale, kopa bohlale ho Modimo. E leng seo Salomon a ileng a se etsa. E tswa lentswe la Modimo le re qala ho ya bohlale ke ho tshaba Modimo. E ba mohlankana le morwetsana le monna le mosadi ya bohlale bophelong. O tlo tsebe ho kgetha botle e seng bobe. Ntlha ya ho qetela, labalabela ho etsa botle ka mehla. Labalabela ho etsa ka botle, ho etsa botle ka mehla. Ha ebe lenyora la hao, ebe tlala ya hao, o nyorelo le ho lapela ho etsa botle ka mehla. Balehela moo ho etswang bobe, se kebe wa ba karolo ya ho etsa bobe. Salomone o ile a labalabela ho etsa botle pelong ya hae. Ya ba Modimo o bona pelo ya hae, ya ba o mo putsa ka bohlale bo boneng a bokoping. Mamela moratuwa wa ka, wa mo hopola basadi ba babedi ba tla ba tseka ngwana. Salomone kelellong ya hae, pelong ya hae le maikutlong le mehopolong ya hae, e laba hore boemong bona Modimo o nthuse ke etse botle. Ke ka ona ileng a re tlisang sabole ya ka, ha ka o fuwa sabole, ya ba o nka ngwana a mo tshwara, ya ba o phamisa sabole, a re ke mo arola koto tse pedi, ya ba eo e leng mmalesea wa bokolla re e seng ka ngwanaka o kampa wa mo fa ena mosadi eo wa mo lotsana, a mo nka ngwana kampa phele e seng a bolawa. Ya ba Salomone o re nneang lesea lena mosadi eo ya llang ya reng a seke a bolawa e fela e le yena mmane. Labalabela ho etsa botle ka mehla, se kebe wa kgotsofatsa bongata ka ho etsa bobe, ka ho kgopamisa ho loka le nnete. Se kebe wa iphumana bophelong o le paki ya leshano jwalo ka Bebeletsho. O seke wa tsamaisa taba ya leshano, o seke wa emela e mobe hore o be paki ya bohata bo etswang ke yena. Re phela nakong eo batho ba kgethileng ho etsa leshano le ho ba dipaki tsa leshano le ho kgetha bobe ka lebaka la bongata. Ha Modimo a o thuse, Modimo a nthuse mehleng ena o re phelang ho yona, re fadimehe ho ba tshabo ya ho se tshwane le ba bang e kotsi. Se kebe wa tshaba ho se tshwane le ba bang. E ba sebete o sale o le mong o emetse nnete kgahlanong le leshano. Ha bongata bo kgetha nnete, bo kgetha leshano ho na le ho kgetha nnete. Modimo a o thuse, Modimo a nthuse. Re fihlile qetellong ya thero ya rona hle. E kaba ke tabatabelo ya hao hore Modimo a o thuse hore o fadimehe kgahlanong le tshabo ya ho se tshwane le ba banna. Fadimeha tshabo ya ho se tshwane le ba bang e kotsi. O lona batjha hore le tle le utlwisisa hantle seo ke se bolelang. Watch out, the fear of being different is in the house. Ha o keke wa fadimeha, ha o keke wa hlokomela tshabo ya ho se tshwane le ba bang, tsela e nngwe ho motho e bona le nepaetse kganthe pheletso ya yona ke lefu. E ba le toro ka bophelo ba hao e susumeditsweng ke Modimo. E ba le moya wa temoho, o kope moya wa temoho ho Modimo. Mehla e mebe e hloka
re be le moya wa temoho re tle re tsebe ho hlokomela le ho fadimeha le ho ela hloko bobe kgahlanong le botle re tle re tsebe ho kgetha botle kgahlanong le botle kgahlanong le bobe e tswa modimo hore ke beile lehlohonolo ka nqena ke beile thoako ka nqena ho wena o kgetha ke beile bophelo ka nqena ke beile lefu ka nqena ho wena o kgetha empa nna modimo ke re kgetha lehlohonolo empa nna ke le modimo ke re kgetha botle kgetha bophelo moya kgabane mehleng yona ena yo batho ba ikgathalang ho ya etsa bobe mehleng yona ena eo sebe se jwang ka lerato mehleng yona ena eo botle bo bonahalang bo se bo sa etswe ekare botle ke bona bobe mehleng yona ena eo batho ba kgathang ho hloka toka ekare injustice ke yona justice wena kgetha toka kgetha botle mehleng ena eo batho ba kgathang leshano e ka leshano ke yona nnete kgetha nnete modimo wa o thuse modimo wa nthuse fadimeha tshabo ya ho se tshwane le ba bang kotsi haeba ke tabatabelo ya hao haeba ke lenyora la pelo ya hao haeba o lapetse le ho nyorelwa ho phela kgahlanong le bongata o etsa botle ha re etse thapelo le wena hobane modimo o bona pelo ya hao modimo ntate wa morena wa rona Jesu Kriste morena le modimo wa rona moi ke enwa ntate wa Sesotho sermons ya mametseng le ho shebella le hohle mo a le ngwana teng e mong o leetong e mong o lapeng e mong o mosebetsing e mong o ka re o koloi ya hae majabajaba e ikgethang e mong o ka koloing ya baeti modimo wa ka ke thapelo ya ka o re o sa bona pelo ya hae mehleng ena e mebe yeo bongata bo kgethang bobe o na le botle o mo thuse ntate a se ke be a latela bongata ho ya etsa bobe modimo wa rona re lwanele o re hlolele re hlwibile ka re o bolwetse bona ka re o siki ena ka re o kokwanahloko ena ya tshabo ya ho se tshwane le ba bang modimo wa rona re mpe re kgetha ho tshwana le wena e seng ho tshwana le bongata ke thapelo ya rona ka lebitso le letle la mmoloki Jesu re a rapela re a leboha amen moi wa Sesotho sermons ke wa hao moruti Molefi ya reng a re boele re kopana hape nakong e tlang ha modimo a re dumelletse hlohonolofatso khotso ya monana Jesu Kriste be le wena amen amen moruti wa ka a de moruti ka tlhele bile nate tlhele bile ka nete mme ke le media le kgaswa ka jeno ha e ka ba ya re sokodisa wa nga marangrang ntate ge se ba de modimo mme ke dumela ba bui gotlhe mo matenate ba utlwile molaetsa ka mokgwa mate modimo a na go hlophile ka teng mme hle ka o tsholo fela ge date ile ka o so tsholo date ba bui ba sala hantle o fitla go kopana hape nako e tlang mara modimo a ka borokela bona mme a re thuse bohle hore ge kgethe go sa tshwana bongata ile ka mo rutwa ka o boletse hobane mme ebile ge se tshabe goba bao ba ka thweng mohlomong ba bohlale haholo ka ba ipatla ha fela kgetsa ntho e nepaetse gape a mehlo a teng modimo so ke close ya batjha ka moruti wa ka ena hore batjha ba gona ha ba tlo go fapana ba bang wana ba hlaka mohlomong ba ipatla nthana ha fela o etsa thata modimo mantso ka fua mabitso ka rewang hle se re ba se a tsotelle ha fela ba le right ba na paetse ka pela mahlo a teng modimo ka o shola hle ba bua ka teng salang hantle he mme ke nna seiso hao
wa ka mehla go sala hantle mme moifo wa Sotho Sermons Ntate Thapelo Tete o teng ka mogo ka mane Ntate Thapa wa Mogibe yena o teng mme re fela he ba le nako e ntle Modimo a bolokile wena o fitlha kopana hape gaso e tlang ka go tsholotlhe Modimo a tlholofatse amen Amen. A ela le ga le bona